My people, my people, tori don wowo o. Tori don wowo. Na Papa Pete Edochie this time, my people. This man, the patriarch, wey all of us we respect. Many people dey look up to. The thing wey he don do now, everybody wey don hear this matter, they no understand am anymore. Una know very well say Papa Pete Edochie, anytime he feels insecure, he go rush for him kinsmen their side. He go rush, go ask them, go beg them, make dem help am, make dem do am this, make dem do am that. But this one wey dem say he tell him kinsmen make dem do this time, everybody wey hear am, as dem carry do am, dem no understand Pete Edochie again. Imagine your son e marry. Now, everybody don dey shook mouth, don dey put mouth for a grown up 40 something plus man matter, because Yul Edochie, e no take the right decision, because im papa e encourage am directly or indirectly. Pete Edochie has always encouraged Yul everything wey im don do. Now dem don talk wetin wey Pete Edochie carry drop im kinsmen wey dem waka go. My people, make I greet all of una first o. Before any other thing, thank you so much. I do really appreciate you. Na Jessie Queen be this. If today be your first time in stumbling across my channel, please do well to like, share and subscribe. Also, drop a comment. Please, my people, I am on bended knees. Make una no forget to dey put our beautiful royal Queen May into your daily prayers. No matter how short the prayer is, trust me, they go a long way. My people, my people, this matter wey dem talk here, eh? As dem carry talk am, na so me ma go carry put am for una table o. Now, information wey dey surface on the internet space talk say Papa Pete Edochie call three of im kinsmen, the ones wey im dey really, really trust. Before before, they said all of them, dem dey like Papa Pete Edochie, the way wey im dey talk, as im dey give advice. But after wey im don dey carry them every Eke day, make dem dey go May Edochie mansion, majority of them, they don comot hand, because their family don tell them say make dem no dey travel like that again. If no be for something reasonable, make dem no dey follow Papa Pete Edochie dey go up and down. Say make him use him hand solve him family matter. Na im dem say na three of him kinsmen dem now wey dem dey trust and dem dey still dey follow am for back. My people, this matter, as I tell una like this, the thing get as e be, because Pete Edochie, this man, people don dey ask so many questions. They said Papa Pete Edochie, as im tell im kinsmen dem, those three ones wey dey just trust and rely on. According to information, they said Papa Pete Edochie, im tell dem say e get somewhere wey im wan go, but that place, e no fit go alone. E suppose go with im backups, people dem from im village, so that they will know that he is serious. Na im one of them come ask am say, na which place again? If na Lagos, dem no go go, because Lagos dey too far, and these days many things dey happen for way. Even though dem dey take plane, dem no wan dey go far far like that, and their family no dey too happy say dem dey go up and down every time for Lagos. So please, if na Lagos, let Papa Pete Edochie go alone. Dem no go fit follow am. Na so dem talk o. Na im Pete Edochie dey say, im tell dem say no, no be Lagos, na just within. But dem want, he needs a backup. Yes, na so dem put am. They say Pete Edochie say he needs a backup. Na im dem come say, fine, if na within, we go follow you go. After all, we go this today, we come the same day. He say yes, the same day. Na im dem come ask am say, na where wey dem dey go this time? Dem say Pete Edochie, after eating the kola nut and everything, he started speaking in parables. At some point, they said one of them come tell am say, ah, make him speak well, you no dey understand am. He say, ah, say he wan talk say make dem go to the alleyway, their compound. Yes, say make dem go see May Edochie, their family. Hey! Ah, immediately they said Pete Edochie mentioned May Edochie, their family compound. One of them, they said, he stood up. He stood up and said no, he no go follow. If na that matter again, he no dey follow, please. Say him ma, im own pikin dem, he never finish make sure say all of them marry. So he no wan dey go up and down, make he no come dey get some kind of reputation wey go block im own daughters, their marriage life and all those things. So please, he no go follow. They say that one na him come stand up waka go. So Pete Edochie come remain with only two wey dem agree to follow am. My people, my people, they said when dem go, as dem reach o, unexpectedly, when una hear unexpectedly, they did not even make announcement. They no call on phone. To now, when na social media era, a WhatsApp, nothing. Dem say Pete Edochie use the traditional method, just waka, travel go sotey May Edochie their place. He reach their compound, and una know very well say May Edochie, their spokesman now, family spokesman, na im papa brothers. Dem say na im Pete Edochie come meet. As dem see am, dem dey surprised say, "Ah, this one wey you come, you no let us know, nothing, nothing. I hope everywhere dey okay o. Wetin be the problem?" Then he say no. He come to tell them something very important. Say he come with him kinsmen, he come introduce them, all of them come greet, dem sit down, dem come talk one or two things before dem enter into the main matter. Information wey dem talk, dem say Pete Edochie come tell our beautiful royal Queen May uncle say the reason why dem come at this time without noticing, without telling anybody, because dem no want make our beautiful royal Queen May uncle call May, tell am say, "Your father-in-law, Pete Edochie, he don talk say he dey come see us." So dem say Pete come tell Queen May uncle say that is why they did not announce their coming. So now he wan tell them the reason why he carry him kinsmen dem come here. Na him dem say, "Okay, ngwan, make him talk." Na him dem say Pete come dey beg say please, he understand say dem don come time without number to return bride price. Yes, he understand. He knows very well tradition. He knows say e get time wey go reach, if a woman no wan marry again, there is nothing the husband family go do. Dem no way wey dem go fit work on it. No matter anything, dem fit delay am, but dem no fit stop the woman. He understand all those things. But e get one thing wey he wan beg Queen May, him uncle dem, make dem beg, please, make dem help am do. Na him dem say, "Ah, na wetin be that one wey you come dey beg us say make we help you do? A whole you, Pete Edochie, dey beg us favour." He say yes. Say please, if Queen May ask them again if they don still go back with the bride price, make the uncle dem tell May say they never go yet because dem dey wait make him, Pete Edochie, give them feedback. Na him dem say, "Why we go tell May like that? May don wan give back the bride price." Na so dem tell am. Say, "As a matter of fact, we cannot lie our daughter. She dey call us. If we talk finish, the next question na go be, if we don send bride price, which one be the next step? Wetin wey una dey talk?" Na him dem say Pete Edochie come tell dem, hoha. Say inside him heart, as him dey see him son Yul with that woman wey him dey, many times when him dey sleep inside sleep, dream wey him dey dream, he no like am. He know say dem no go go far. So please, make dem hold on small. Him dey beg dem, make dem get patience between now and the end of this year. Abi year don finish? Na so dem say Pete Edochie dey talk. Like year don finish, make dem cool down 1 or 2 months again. Make dem see if something miracle fit come from heaven. Yul Edochie eye open, and dem go come dey see how May and Yul go come back together. My people, my people, they said na the matter wey Papa Pete Edochie go the Aligwe's compound, go dey tell May Edochie uncle dem secretly behind May Edochie back. Say the reason na say him dey feel say Yul and Judy Austin dem fit scatter anytime now because the dreams wey him dey get, dem no dey be better dreams. So him dey beg say make dem get patience. After all, year don finish. Say if dem scatter, dem say Papa Pete Edochie come talk say if Judy Austin and Yul dem scatter, aha, dem go see how dem go work am make May cool her heart. With small luck, him fit bring back Yul Edochie back to her life, back to the mansion. There is no family wey no dey get trouble. Na so dem say Pete Edochie come dey talk. Say every family dey pass through different different things in life. It's just because dem be famous. That is why their own, everybody dey hear am for internet like that. But every family get im own wey dey face. So make the Aligwes dem please, make dem bear with am. Make dem delay the bride price bringing. And anytime wey May Edochie dey ask, make dem tell am one thing or the other. While him go dey see if Yul Edochie go come back to im senses due to the dreams wey him don dey dream of lately. And then dem go work how May and Yul go come back together. Say after all, they don stay wey dem be family, dem dey understand each other and they love each other. The Aligwes, they really, really dey respect everything wey dem dey do. And also, Edochie, Papa Pete come talk say he no go fit see like this, May Edochie comot definitely for their family. He so much like May Edochie. My people, that's why I talk initially say I no understand Pete Edochie, which leg wey him dey. But in this all matter, make una drop am wetin una dey think wey Pete Edochie dey do. Wetin be una thoughts? Wetin be that one wey him say make dem wait small, make dem see if na good idea or bad? Make una talk am down there. This one, we no understand am again. He say he see dream say Judy Austin and Yul go scatter very soon. That's why he no want make the Aligwes dem bring bride price. Maybe, maybe May and Yul dem fit come back together as one again. My people, at this point in time, wetin una dey think, abeg? Because this matter, dem say May never hear am yet. May e never hear this one. Pete Edochie, him use secret back door go talk to Papa Aligwe dem, wey na the papa head of May Edochie their family now. My people, I go draw my curtains here. I go rest my case.